kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing. Dito makikita ang koleksyon ng mga Ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid. At Larry Alcantara. Tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, ang boses ng Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Napapanahong impormasyon. Kami ang iyong gabay pag may bagyo at sakuna. Mahalagang mga balita. Serbisyo ng gobyerno. Napapanahong impormasyon. Kapag may nangangailangan, kami ang iyong gabay pag may bagyo at sakuna. Damang-dama ang pagmamahal. Serbisyo ng gobyerno. Ng mga hinaing. Kapag may nangangailangan, ang problema ng bayan. Mga proyekto ng Pangulo. Tulay sa himpapawid. Damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing. Radyo Pilipinas. Ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid. Radyo Pilipinas. Tulay ng pagbabago. Ng bagong Pilipino. Radyo Pilipinas. Ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Ng bagong Pilipino. Ang boses ng mga proyekto ng Pangulo. Damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo. Ang boses ng Pangulo. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa. Karamay niyo kami. Tulay ng mga hinaing. Kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing. Radyo Pilipinas. Ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid. Radyo Pilipinas. Tulay ng pagbabago. Ng bagong Pilipino. Radyo Pilipinas. Radyo. Ng bagong Pilipinas. Radyo. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Ng bagong Pilipino. Ang boses ng mga proyekto ng Pangulo. Damang-dama. Yes, magandang afternoon. Kasabot kuno ni ating kinaturog. Alright, malipayon nga pagkarampang ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Tuesday nga edition. Kumusta kita ngatanan? Kumusta aton mga nagkaabot pa la tikang ha mga opisina, aton mga tikang ha eskwelahan? Way nauran? Magayot nauran man didi kay pamatian ko la anay. Yes, gidagko iton uran didi ha syudad hiton Borongan yana la. Iton ngani nga dagko nga patak. Pero sana lumalabay la hiya, no? Sige, balitaw, magkakarampang kita sakop hin 1 hour. Ngada hiton ka alas 6 yana nga gabi, so kumusta aton nagin Lunes nga adlaw? Aba, para hiton iba, bakasyon pa. Nag-long weekend adton mga nag-file hin leave of absence yana nga adlaw kasi waray man pasok buwas, ano? Kon nag-leave ka yana, nako, diro-diretso aton imo weekend. Ngada naman buwas nga adlaw, ano? So, malipayan nga pagkarampang, once again, nangingimbitar kami, ano? Para makig-usa ha amon, makig-partner ha amon, sakop hin 1 hour, para makapag-relax. Pagkatapos han usa ka adlaw nga pag-arangkada hin work, ano? Oo, pero siring pa, aton iba, vacation mode. Dara kay nagliban han yana nga adlaw para diro-diretso aton bakasyon. Imagine, upat ka adlaw, ano? Okay lang yun kung kailangan talaga, ano, nimo. May-ada man kita mga pribilehiyo. Pagbakasyon, ano? Pag-recharge gihapon. Sige, basta kami didi ha Radyo Pilipinas, Borongan. Aadi sagot namon iton mga balita. Mga impormasyon nga mga bag-o yana nga mga oras. Kuno ate, ano iton mga balita? Haloy hiton Ballroom ng Bayan and More. Baa! Oo, ay kamo baya pagpinan-utod hiton mga kakahuyan. Kay bawal, ano, may-ada kita balaod. Seryoso iton aton mga awtoridad. Imagine, ha Jipapad, yana, posted a few minutes ago, 3 minutes ago, may-ada nira nadakop yana la nga adlaw, dara hin illegal nga pagpinanpulod hiton kahoy. Didto pa gud ini poblasyon mismo hiton Jipapad, ano? Yana la nga adlaw, Lunes, February 16. Adton suspitsado, amin usa nga ginngaranan la Ilo, 64 anyos, parauma, ano? Kay ano daw la ini? Hala, kulawan ta, may-ada. Okay, may-ada naghatag hin impormasyon ngada han mga awtoridad nga aadto, may-ada didto nagpipinanmulod hin kahoy dida hiton Barangay 4. So, ginberipikar haton mga awtoridad, baa kay positibo. Ano, so nagresulta ka dakop hadton suspitsado ngan papasakaan hiya hiton pagtalapas hiton Section 77 hiton Presidential Decree Number 005 o ini nga Forestry Reform Code of the Philippines kay nakuhaan hiya hin mga inutod nga kahoy, 5,200 pesos adton kantidad, 13 gad la udog ka pedaso hin 2 por 6 por 12 nga inabot ngatanan hin 156 board feet. So, syempre, gindara, ano, ha Jipapad MPS. Asya nga, kinahanglan talaga, ano, nagsusunod kita hiton balaod. Kay seryoso iton aton mga otoridad iton paglanat hiton mga nakakabayular para masiguro nga mahimyang, ano, dida iton aton mga ginpupuy-an ngan sugad man magin safe. Kay pag magpinanngutod ngani hiton kahoy, maaram na kita hiton kun ano iton posible nga consequence, di ba? Adton soil erosion, landslide, baha, asya it hiya. Hi, magandang afternoon kan Fermin Hisuyot. Nasiring, maupay nga kulop, ate, nagkikita ak ha im. Una, didi ha Tacloban. Ay, mga taga Tacloban. Yes, basta iton nga tanan nga aton mga kapartner yana nga oras, maupay nga kulop ha iyo, ano? Basta join us kay magkakaharampang kita o magkakapartner kita nga diton ka alas 6. Iyan na, para hiton aton Monday edition hiton aton naman program. So, ate, ano naman kun iton aton latest pa dida nga balita, impormasyon? Sige, gusto naton i-congratulate iton Dolores Municipal Police Station. Pinamumunuan ni Police Major Eumorfo Batlangao, ano, nakagdumara hira hin oath-taking ceremony, oath of office ceremony haton mga newly appointed members haton ira Municipal Advisory Group for Police Transformation and Development yana la nga adlaw. Ha Dolores MPS, dida ngani nahimumutang iton ira istasyon hiton aton mga kapulisan ha Dolores, yaada iton hira. Di ba gawas hira hiton poblasyon? Yaada hira hiton Barangay Malaintes, ano? So, nagpapakita ini, nagsi-signify iton, ano, iton pormal nga pagkarawat haton ira magigin papel komo partner hiton Philippine National Police hiton Dolores para makapagpatuman hin mga reporma nga magpapakusog, ano, hiton, siring pa, trabaho, mandato gihapon hiton aton mga kapulisan nga iton katuyoanan in makahatag ha aton hin mas safe nga environment nga paborable para pagpuy-an ngan sugad man pagnegosyohan. So, congratulations hiton bag-o nga mga miyembro hiton Municipal Advisory Group for Police Transformation and Development ha kuan, ha bungto hiton Dolores, ano? Okay. Mga advisor iton hira hit PNP. Kasi yung PNP, may-ada ginpapatuman nga transformation program. So, kailangan nira iton mga, iton komunidad, ano, it magkaiba-iba nga sektor, kailangan nira nga narepresentar dida hiton sosyedad, ano, para magserbi nira nga giya para maabot iton ira naman panuyo, no? Makahatag hin mas maupay nga serbisyo ha aton. So, para iton ha aton, ano? So, kon may-ada mag-offer ha iyo, magin advisor hiton PNP, buligi naton hira, ano? Para hiton ira transformation program. Okay, anay, kadiyon ta la anay, may-ada da man ha pagtagakuryente na la kita para makapag-andam, ano? February 18, Wednesday nga adlaw, alas 9 hit aga ngada hiton alas 4 ha kulop, Barangay Sabang, Suribao, Borongan. Oh, rehabilitasyon hiton iyo dida mga poste. So, alas 9 hit aga, so Suribao, Borongan, di ba? Barangay Sabang, Suribao, Borongan. Alas 9 ngada hiton ka alas 4 hiton kulop, February 18, Wednesday nga adlaw. And by the way, mga kasangkayan, Lunes na kasi kita nga adlaw, ano, iton ba nga February 16, kita naman nga mga Katoliko, uy, magtitikang da daman, ano, nagaandam kita hiton pagtikang hiton Kwaresma, iton pagtikang hiton Lent, ha, magtitikang dida hiton February 18, pinaagi hin Ash Wednesday. Yana na nga Wednesday nga adlaw. So, pagtikang iton hin 40 dias hin pag-ampo, pag-ayuno, fasting, ano, ngan reflection, preparasyon para hiton Easter. So, Masulod na ngay-an kita hiton Lent. Kay ha pagkayana, adi pa kita hiton ordinary time hiton aton calendar, no? So, Ash Wednesday is February 18, sunod na nga buwas. Tapos Palm Sunday, March 29, and then adton Holy Week, aada hiton Abril. Syahan nga semana hiton Abril. Ngayon last Holy Week, aada it last week of March. Alright, magandang afternoon and thank you for joining. Sir Dondon Ninong Adonis Caspe. Didto naman ha San Policarpo, East Samar. Maupay nga kulop. So, kay ano kuno, ate, nga waray man pasok buwas nga adlaw? Special non-working holiday ha, dara kay selebrasyon hiton Chinese New Year ha bug-os nga kalibutan. So, dinhi ha aton, iton trabaho, iton klase, amo in waray la anay, no? Waray klase, waray work buwas nga adlaw niyo. Di kami didi. Bisan kon government workers, may-ada klase. Kung hi Fachoy. Buwas na ngay-an, ano nga adlaw. Ay, kaya pala mga busy naman iton aton mga sangkayan nga mga overseas Filipinos nga adto naman ha Hong Kong, ano? Nining, thank you for joining. Ngan syempre, antes kita magdiro-diretso naman hiton aton naman program, diri liwat naton pwede palampason iton aton programa nga diri kita nag-greet hin happy birthday han aton dida mga kasangkayan nga yana iton kaadlawan. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. We're saying happy birthday. Oh, kabaros sa trabaho. J Mar. Padi Grafil. Happy, happy birthday. Yana ngay-an ito niya kaadlawan, J Mar Grafil. Pati hi Boyok Piglets Bayo, happy birthday. MP Sim, happy birthday. Ay, okay, Sir Boyok, ngay-an talaga kainday. Yana ito niya birthday. Mag-friend ngay-an kami. Di ko la aram kasi diri man hiya active ha Facebook. Pati kan 31, yana iton birthday, happy birthday. Ma'am Elena Agana, happy birthday. Dati rin katrabaho. Happy BS, pero nakagretiro na. Uy, Padi Noel! Padi Noel Pakaira, happy birthday. Siyempre, para gihapon hiton aton mga kasangkayan online, o di ngan hiton aton listeners, nga yana iton birthday, kumbidahan na la kami. Balitaw, i-enjoy iton iyo special day. Pero antes nimo ig-enjoy, magpasalamat anay. Ano? Hin-o iton nahatag, hin-o iton responsable hiton imo birthday. Asya it dapat diri naton mangalimtan. So again, happy birthday and sana gidam ipanga-birthday iton iyo ig-celebrate. May-ada ko kaya, Lola, nga iginkasakay kanina. Uy, matibaksi pa. Waray la ak pakapakiana hadton iya ngaran. Imagine, 80 anyos na hiya. Retired teacher. Waray la ak makapakiana hadton iya ngaran ngan iya igindadasig nga kinarawat na kuno hiya hiton nga 10,000 pesos tikang hiton aton gobyerno para hadton mga naabot hadton ira milestone age, ano, aton 80, naabot hin 80 years old, 85, 90, 95, nga hin 100. So, hiya, siring niya, di pa la maiha, kinarawat hiya hin 10,000 pesos, ano, pinaagi han aton naman national government, iginpaagi ha DSWD. So, congratulations han aton lola. Kaupay, ano, iton naabot hiton sugad nga pangidaron, 80 anyos lang naman, ano? Usa nga retired teacher. Siring ko naman, uy, kada nadugangan an iya money kay ano, syempre, kinobra da man han kanan social pension, di ba? Basta 60 years old and above, didi ha syudad hiton Borongan, kun diri natatagan hiton national government, aadi hiton city government. May-ada tag pira to, 1,000, ano, kada bulan. So, kinobra da man hiya. Tapos, kinobra pa hiya ton iya pension. Uy, nadamuan hi Lola. Kaupay, ano, iton blessed nga mga tawo nga naabot hin sugad nga pangidaron, pero aadi naman da man iton ha aton. Dapat la naghihirot kita didi hiton pagkaon. Asya iton panguna nga nakakapagpahalipot hiton kinabuhi hiton tawo, ano? Iton klase naton yana nga mga pagkaon nga puno hin mga preservative, no? Mga ready to eat nga mga pagkaon, syempre may-ada hiton mga imbubutang dida para diri ma-spoil. Alright, magandang afternoon and happy ballroom kan Rapada Jude. Nasiring hiya, "Good afternoon. Happy Ballroom ng Bayan. Thank you for joining." Nelly Busa, ate, pa-shout out didi ha Barangay San Gregorio, Borongan. Sige, maupay nga kulop dida ha iyo. By the way, ano, kagiupay hin aton panahon yana nga adlaw? Although yadi, tigda kita nga gin-uran. Kanan ano daw la adto? Bangin localized thunderstorms ba yon? O dara han kuan? Dara han easterly. Sala, masipyat gad la duman ako kay waray ak makabati kanina kan Ate Sok, kan Engineer Sok Aberia, kun ano iton sitwasyon, iton kondisyon hiton aton naman panahon. Okay. Amihan hiton extreme northern Luzon, easterlies iton nabibilin nga parte hiton aton nasod. Upod kita, ha? Upod naman iton Metro Manila. Adto nakakaabat hiton amihan, adton mahagkot, ano, nga panahon, aadto dapit didto ha Batanes. Pero hi kita, easterlies iton nga mapaso nga hangin tikang didi ha sinirangan. Asya nga tala na la hin kamadampog iton aton kalangitan, danay naman madampog, pero may-ada mga panalagsa nga mga pag-uran. Asya nga magbabantay duman kita hiton, ano? Jennifer Golmatico. Hello, ate, pa-shout out tikang ha Barangay Can-abong, Borongan. Ay, oo. Sige, sige. And maupay nga afternoon. Lola Nena Abinales, didi naman ha Campisao, pirmi nakatutok ha Radyo Pilipinas, Borongan. Pati gihapon hi Tatay Ingo dida naman ha Sulat. I hope ka-partner ta na ikaw yana. And the Memoration family, dida naman ha Barangay Pagbabangnan. Maupay nga kulop. From sign on liwat iton hira to sign off. And congratulations! Hiton bungto naman hiton RTC, digitalize na naman iton ira payment. Ano? Digital na iton magiging services hiton local government unit. Dida naman ha bungto hiton RTC, no? Nilibo sa pagtutok daw, puhit nga, aw, patugtog daw. Sorry, sorry. Patugtuga daw iton nga pakido-kido ti sayaw hi Alea, akon po anak, nasiring hi Nelly. Ano iti tungod nga title? Di man tada pakido-kido. And congratulations han 48 nga magtiayon ha bungto hiton Can-avid, Eastern Samar nga gin-usa pinaagi han Kasalang Bayan nga ginpangunahan han local government unit ngan sugad man local civil registrar. Dida iton han Sabado nga adlaw, February 14, adlaw han kasingkasing, ano? An nasabi nga seremonya, siyempre, gin-administrar ni Mayor Alicia Teves, aton municipal mayor. Tapos, kinarawat pa hira. Okay, tag 2,000 pesos nga cash, nga hin 25 kilos nga bugas ngan libre nga usa ka gab-i nga pagkaturog han mag-asawa ha mga hotel han bungto. Baa daw! Hinkagiupihi naman hin regalo ni Mayor Alicia Teves, ano? Imagine, 25 kilos nga bugas, ngan usa ka gab-i nga pagkaturog han mag-asawa ha mga hotel, dida naman la gihapon ha Can-avid, ano, para hira adton kumita. Congratulations, Kasalang Bayan iton. Asya man gud an makakaingganyar hin karasal, ano? May-ada cash, may-ada bugas, tapos may-ada pa honeymoon. Sige, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita. 37 minutos na ngani nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. And Ate Merna Amboy Manggupit is also watching. Pinaka-busy, ano, para hiton Chinese New Year celebration buwas nga adlaw. Pero may-ada iton nira bonus. Tikang iton nira mga employer, di ba? May-ada pamaskuhan, di ka, New Yearan. Para iton mga kuan, iton ngani nga mga agaron nga mga buutan. Giovanni Baraka is saying, "Magandang afternoon. Kung Hifa Achoy, para buwas nga adlaw." Ate G Park, thank you for joining. My childhood friend, Maestre Lorena Bibi, kumusta? And Malvin, thank you for joining. Pati hi KBZ Archie Mosinyo, salamat. Ay, nasiring nga didi hi Ate G T Park. Kaupay hit nga tukar nga cha-cha ay. Masayaw-sayaw baga, lovely. And sino ba to? Beth, Prince, John Lee, Kahandab. Good afternoon, Ma'am Daisy. Hi. Thank you for joining. And, oh, thank you for the hearts. Bisan kuno man an Valentine's Day. Adi pa man kita iton Hearts Month. Pero dapat ngani, ano, iton aton expression iton love. Diri la didi iton Valentine's Day. Pero gina-highlight la hi, ano, didi iton panahon hit February 14. Gandang morning, watching from Durham City, United Kingdom. Aga pala hira didto, ha? Hi kami didi ha aton, Ate G. Nagsisirom na. Pero di mag-iiha, magigin adlaw pa iton na mga mag-aalas 6, ano? Kasi di mag-iiha, magigin summer na daman didi ha aton ha Pilipinas. Thank you for the hearts. Alright, mga taga Llorente MPS nga pinamumunuan ni Captain Bermudo Golod III, nagdumara hira hin outreach program pinaagi hin panhatag hin mga school supplies sa aton mga kabataan han daycare ha Barangay San Roque, Llorente, ano, para masuportahan hira adton ira pag-aram. Pinaagi hadton mga importante nga mga gamit, ano, ha school. Sugad hin lapis, notebook, crayon, ano. Asya man la it kalipayan hit aton mga kabataan, di ba? And nasiring hi Ate GT Park, February month of love, ika nga nila. Spread it everyone, to everyone. Make it contagious. Love pa more. Oo nga, no? Asya nga gidadama it kan Ate G T Park, mga ginpapalupad nga hearts and care emojis. Labi na kun mga tagno, madutan ka la sandapaw, tungaw man o mga kagaw, labihan kun matir-as, inurog kun sa ingas. Kakaha, kakaha, ayaw pagpudngi, labi na kun makatun ini nga bun-i. Hurhura, kuskusa kun nahihimo, basi humuwas ini diretso. Babayi ngan lalaki kun kinakatlan, maghahanap gud sira sin kabulnganan. Bisan pa matunok nga kabangdanan, kanra gud ini pagsusutan. Thank you, Ate G, for the hearts. Di mapudngan, di mahuwas kun diri in madut-an, para la sa kanra kabulnganan, an mga pangi, labi na kon makatul ini nga bun-i. Hudhura, kuskusa kon mahihimo, basi humuwas ini diretso. Kakaha, kakaha, ayaw pagpudngi, labi na kon makatul ini nga bun-i. Hudhura, kuskusa kon mahihimo, basi humuwas ini diretso. Ha, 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 kuno, kah, kaha. Kalokohan. Definitely, makatul talaga. Ngan kon ano mait nga bagay, bun-i. Damo it makatul yana nga summer. Tikang kuno it hamdas, Ate G. Ngan bueno, kay na kita hit pagpinangahka. Our time is up na kasi. So, dinhi naton tinatapos an aton pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. An ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Rizal, Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon nagin ka-partner, Eufem Bona Jr., ni Daisy Lalosa Bilizar, nasiring nga damo nga salamat han iyo pakig-usa ngan maupay nga kulop ha aton ngatanan. God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6 sa kulop. Ngan para han aton mga balita yana. Farm to Market Road Projects han Department of Agrarian Reform ha bungto han Oras, dako na iton bulig ha mga parauma. Tigaman han kinasingkasing nga pasalamat kan Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ngan DAR Secretary Conrado Estrella III an parag-uma, agrarian reform beneficiary nga hi Niño Baldilubar, taga Oras, Eastern Samar, tungod han iginpatuman nga Farm to Market Road Project sa ira lugar. Siring niya, dako kaupay adton nahibubulig hadton proyekto ha ira pakabuhi. Han una, iginsasakay la ha karabaw o kon di man baluto adton ira produkto. Yana mas madagmit ngan talwas na nga nahidadatong ha bungto adton ira mga ani pinaagi hadton habal-habal o di ngani truck. Ini in kabahin gihapon o nakaiban gihap hadton gasto sa transportasyon ngan nahipapabilin pa nga presko adton kalidad han ira mga produkto. Tuig 2023, han igpatuman han DAR an 100 million pesos nga kantidad han Farm to Market Roads nga nagdudurugtong hadton mga higrayo nga barangay han Oras, tikang ha San Eduardo ngadto ha Barangay Cadian, diin sobra 10 kayukot nga mga residente adton nagpupulos na yana. Ini impormal nga igin-turnover ngada hadton lokal nga gobyerno ngan agrarian reform beneficiaries dida hadton Pebrero 12. An proyekto in nahimugso ha suporta ni House Minority Leader Marcelino Libanan. Ngan samtang ha lain naman nga balita, mga pulis gintutdoan han life saving and hands only CPR. Diri la nagpapadayon o nagpapatuman han mga pitad pangkamurayawan kundi pati gihapon ha pagtalwas han kinabuhi Nagin alisto adton mga taga Police Regional Office 8 pinaagi hadton malangpuson nga hands-on cardiopulmonary resuscitation o CPR training nga gindumara yana nga adlaw. Ha ilarom han liderato ni Police Brigadier General Jason Capoy, Regional Director, ngan koordinasyon ha Regional Medical and Dental Unit, nga pinamumunuan ni Colonel Maria Cristina Rebellion, in nag-organisar hin training agod makahibaro adton kapulisan ha pagresponde ha mga medical emergency. Nagpartisipar hini amo adton Pro 8 ha Philippine Heart Association Eastern Visayas nga ginrepresentaran ni Leyte Chapter President Dr. Ryan Mambulaw. Adto nagin highlight hadton nasabi nga aktibidad amo adton igintutdo nga hands-on training, personal nga gin-atenderan ngan gin-practice hadton personnel o mga kapulisan adton eksakto nga teknik ha hands-on CPR, immediate response. So, ginpahugot adton importansya hadton pagreresponde kon may-ada cardiac arrest o atake ha kasingkasing ngan community safety, diin gintagan hin duon hini, ginsisiguro nga adton kada pulis in andam ha pagserbi komo first responder ha bisan ano nga oras sakob hiton komunidad. Ini nga inisyatibo in kaparte hadton padayon nga paningkamot han PNP nga mapakusog adton kapasidad para magin andam ha ira serbisyo, diri la ha peace and order, kundi pati gihapon ha pagtalwas hin kinabuhi. Pinaagi hini nga serbisyo, ginpapakita han Pro 8 nga an mga pulis ha Rehiyon 8 amo in tinuod nga masasarigan ha kalsada man o ha oras hin medikal nga panginahanglan. Ngan ha ato naman balita nasyonal, inabot na hin sobra 2.1 million an mga botante nga nagparehistro para hiton barangay ngan Sangguniang Kabataan elections nga pagdudumaraon dida hiton November 2, 2026. Pinakadamo hadton nagparehistro amo in kababayen-an nga inabot hin 1.1 million. Ha record hiton Commission on Elections, pinakadamo adton mga botante nga nagparehistro ha Calabarzon nga may-ada haros 400,000. Sinundan naman ini han Central Luzon kon Region 3 nga may-ada 252,000, ngan National Capital Region kon NCR nga may-ada 230,000 nga rehistrado nga mga botante. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic.